Karena neupeugah lé Imam Al-Ghazali, dalam peukara ileumèe nyang wajéb tameurunoe ileumèe lhèe macam, ileumèe tauhid, tasawuf dan fiqah. Étna ukoran glah geutanyoe deungon tuntutan lhèe macam nyan. Ileumèe tauhid étna tameurunoe ngat glah tanggong jaweueb tanyoe deungon Allah. Dan ileumèe tasawuf étna batas jih, ileumèe fiqah dubna batas jih. Nyang ata nyan ka lheueh neupeugah lé ulama-ulama awai batasan nyang meuseuti hanjeuet han geutanyoe tameurunoe. Sabab meunyo hana lhèe macam ileumèe nyan, nyan hana peue jak peugah ya keu Allah, meusti peugah tok ya tan. Karena neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, "Innama yakhsyallah min ibadihil ulama." Hana makhluk lam donya nyoe nyang ya keu Allah, keucuali nyang na ya keu Allah adalah ureuëng nyang neubri ileumèe agama lé Allah. Dubna neujok, én ukoran tamakrifah keuteuntuan Allah nyang geukheun ulama. Makna ulama ureuëng nyang na ileumèe teuntang atoran Allah, teuntang atoran Rasulullah, teuntang atoran syariat Allah. Ubé-bé tateupeue meunurot droe teuh. Meunan dilée geutanyoe. Nyoe sabe keudroe-droe geutanyoe ulama. Ulama peue? Ulama droe teuh. Ulama meunurot droe teuh. Kiban ulama meunurot droe teuh, peue atra nyang ka jeuet geutanyoe. Masalah doa seumayang, nyan geuyue peurunoe ureuëng laén. Masalah rukon seumayang, peukara-peukara nyang wajéb dalam seumayang, nyan geuyue peugah bak ureuëng laén. Nyan hana tapeugah desya tanyoe deungon Allah. Artinya, nyang geukheun deungon ureuëng, nyang geukheun deungon ulama, orang yang mengerti dengan ilmu, selanjutnya melakukan, menjalani kehidupan dalam dunia nyoe sesuai dengan ilmu. Teuma untuk ya keu Allah, nyoe han saban, han santun. Lagée tapeugah malam jih, malam Senin nyang ka u likot, kenapa ada perbezaan di antara kalangan geutanyoe ureuëng Islam, geutanyoe ureuëng beriman teuntang ya keu Allah? Lagée pertanyaan sahabat, "Kenapa ya Rasulullah ada beza antara kamoe deungon gob, antara lôn deungon ureuëng laén, antara ureuëng laén deungon ureuëng laén lom? Peue atra nyang beda?" Tanyong lé Nabi, "Wa minhum yakhsya wa minhum lam yakhsya." Sebahagian daripada kami terlalu takut dengan aturan Allah, dan sebahagian daripada ureuëng laén, ya, ya geucit, tetapi ala kadar. Nabi neujaweueb, "Wa man wajada halawatil iman faqad khasya'a, wa man lam yajid lam yakhsya." Orang yang telah mendapati manisnya dalam iman, maka orang itu akan takut kepada Allah. Dubna gét iman tanyoe, nyang keudubna ya. Han saban. Peue atra han saban, han saban cara tajalani udeb. Lagée ka trok watée seumayang, ka azan. Ladôm ureuëng nyan hana geupeureumeun teupeu. Begitu trok watée azan, nyang geukubah peue-peue nyang na, geubeudôh geujak bak kulah, gatoi seumayang. Tanyoe tateupeue si wajéb seumayang. Man tajeuet kheun siat treuk. Pakon tajeuet kheun siat treuk, siat treuk? Nyan keudubnan jeuet geutanyoe. Nyan keudubnan muphom tanyoe. Tuntut. Nyang keu taniet teuh siat treuk. Nyang keu tanyoe ka taniet niet. Taniet siat treuk. Takira glah, sabab hana rencana, hana tapeugah, tanyoe hana taseumayang. Seumayang man siat treuk. Nyan huköm peusiat treuk nyan peue? Jeuet peue han? Meunyoe tayakin panyang umu, jeuet, man ék panyang. Han teuntée, berarti han teuntée geuyue jak. Nyoe bak jak nyoe na tingkatan. Bak jak laju, na tingkatan. Walaupun watée seumayang nyan luwah, hai jeuet inoe, jeuet siat treuk seulama mantong na dalam watée. Tetapi bagi orang yang meyakini ketentuan Allah Taala berlaku kapan saja, di mana saja, dalam detik kapan pun yang dikehendaki oleh Allah, termasuk yang memutuskan rencana geutanyoe nyan maté, nyang nan maté hana watée. Sabab maté nyan na sabe-sabe. Hana watée jih. Iza jaa ajaluhum, kalau sudah sampai waktumu. Kapan waktunya? Allah Taala nyang thèe. Geutanyoe hana tathèe, berarti lakukan segera. Nyoe bak meuseugera nyoe, ét na ukuran maméh iman, ét na ukuran muphom tanyoe deungon keuteuntuan Allah nyang keunan tapeubuet. Nyoe keuh nyoe nyang han geubi mabek, han geubi putra na nih, han geubi meulalée geutanyoe dalam dunia nyoe, keucuali bak mita ata nyoe beumuphom. Ha. Keubatasan jih na. Ha, batasan ét na bataih tameurunoe ileumèe tauhid. Ét na geukheun geutanyoe ka meuiman. Kon sempurna, ka meuiman. Nyang taneuk peugah ka sempurna, oh nyoe treb that. Ha. Óh lheueh nyan, ileumèe fiqah ét na ukuran. Ileumèe tasawuf ét na ukuran. Nyoe mi hana jeuet ileumèe nyoe, ho nyang tajak desya tanyoe. Ha, tajak keunoe, tajak keudeh, tawét keunoe, tawét keudeh, tanyoe geupeudosa lé Allah. Bahkan geupeudosa, kenapa kamu lakukan itu sedangkan kamu meninggalkan perkara yang geupeuwajib lé Allah? Nyang keu nyan. Padahai kali. Jadi ka tameurunoe ini ibu budi kah? Ya, ini ibu budi, opak budi, yah budi. Ha. Sidroe-droe, sithon beu watèe. Nyang bak taturi budi sithon, taturi ma sithon. Ha, turi yah budi sithon. Ha, kalau buet nyan hana teumpat pike, hana teumpat peulaén. Nyan salah. Salah ureueng yue. Kana pertanyaan, tapi watèe nyan padum buleuen nyang ka u likot, na pertanyaan bak Abu, watèe beuet di Banda Aceh. Adakah ada istilah dosa jariah? Peue dosa jariah? Orang lain yang melakukan dosa, kita wajib bertanggung jawab. Artinya, aneuk nyang peubuet dosa ikeunong ma. Aneuk nyang peubuet dosa ikeunong yah nyang ka meuninggai. Meunyoe ma ngon yah hana geupeurunoe aneuk, ét ukuran bataih ileumèe fardhu ain, keunong. Man lé geutanyoe uroe nyoe nyang tateupeue ata nyoe, berarti bèk lé tapiôh, ngat glah mak teuh. Sira tapeuglah droe, tapeuglah ureueng syik. Karena perintah, "Awwalu ma yajibu ala walidaini ayyata'allama walidahu bima'rifatillah." Yang pertama sekali diperintahkan oleh Allah kepada orang tua yang sudah dikaruniai anak, keu ma keu yah nyang ka geubi aneuk, nyang phon wajéb dalam agama nyoe di ateueh ma, di ateueh yah. Berarti hanya nyang kon wajéb seumayang. Jeuet seumayang, jeuet puasa. Na peue laén nyang wajéb keu ma keu yah? Watèe uroe jeuet keu ma, watèe uroe jeuet keu yah. Pajan jeuet keu ma, pajan jeuet keu yah. Nyan uroe nyan meutamah tanggong jaweueb. Tanggong jaweueb, tanggong jaweueb wajéb. Nyang teuh, peuturi Allah bak aneuk geutanyoe. Karena nyan hadis, karena nyan perintah, karena nyan hana hal, hana alasan untuk hana tapeubuet, sehingga na ureueng tanyong. Apa na? Na ureueng tanyong, pakon ilèe na azan bak punyueng aneuk miet? Aneuk miet balahé. Hah? Na meusti taazan nyang bak ureueng nyang balahé nyan. Inong agam geusunatkan untuk azan. Ateueh nama ka lahé keunoe u donya. Geuyue azan. Pat dasar? Alasan ulama keu neupeugah ulama Ahli Sunnah wal Jamaah, neuyue azan, geusunatkan azan bak punyueng aneuk miet lagèe neupeugah dalam kitab I'anatut Thalibin dan kitab-kitab nyang laén. Disunatkan bagi mak, bagi ayah nyang ka jeuet keu yah, watèe lahé aneuk, watèe geuteurimong amanah Allah Taala aneuk miet, geuyue azan lé. Nyoe hadis nyoe. "Awwalu ma yajibu ala walidaini ayyata'allama walidah." Begitu aneuk nyan trok keunoe dunia dalam keadaan hidup, maka kenalilah pada anakmu itu siapa Allah. Mangkiban tapeuturi aneuk miet balahé. Meuitong deungoe that. Bèk ilèe tapeugah ituri nyoe, ituri jih, mumai hana ituri. Untuk lepas uhdah, untuk lepas tanggong jaweueb, maka azan. Nyan inan ka meudeuntai bak azan nyan, bak kalimat nyan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Nyan geulantoe tapeugah bak aneuk teuh, "Nyak, tirayeuk kah bèk mong. Bèk teukabu kah. Bèk kalawan Allah Taala." Allahu Akbar. Hanya Allah yang berhak berkuasa. Asyhadu an la ilaha illallah. Hana meutuwah ka meuiman ngon Allah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ka meuiman nyang bahwa hana Tuhan kecuali Allah dan Nabi Muhammad nyan Rasulullah. Nyang ka lheueh tapeuturi. Ilée beu, óh lheueh peuturi keuteuntuan. Peuturi Allah, peuturi Rasul, peuturi syariat Allah. Nyang teuh syariat Allah, keuteuntuan Allah. Di antara keuteuntuan Allah, salat. Hayya 'alas shalah. Lakukan salat. Watée kah ka rayeuk teungoh ka balek keuh ka seumayang. Seumayang nyan wajéb. Hayya 'alal falah, bék ka meungon ngon ureuëng pungo. Peue treuk makna hayya 'alal falah? Marilah bergabung dengan orang-orang yang mencari jalan kemenangan. Falah nyan neuk ka mita ngon dalam donya nyoe nyang ék mé kah dalam syeuruga. Nyan phon kon ka tawasiet. Jadi watée manyak jih nyang ka tapeugah, "Hayya 'alal falah." Mari kita menuju kepada kemenangan. Ngon peue? Ngon kebaikan. Artinya nyan panggilan dasar. Óh lheueh tapeugah lom, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Man ék bak geutanyoe? Han, Allah Taala nyang kuasa. Allah Taala nyang bisa menguasai semuanya. La ilaha illallah. Bék kamoe Tuhan kecuali dengan Allah. Ha. Nyan phon-phon baru jih. Mai tanyoe uroe nyoe, ka ubé-bé na watée nyoe baru tajak. Ék glah teuh, glah seulama mantong tatem jak. Ha. Brat. Ha, hai meunyoe reuta geutanyoe tajak beuet, nyoe boh peue tajak beuet, ka sigoe tapeutalikin. Ha? Ha, duek-duek umu geutanyoe tabeudôh tajak, tajak, tajak. Keunoe, ha? Ha, jadi meunyoe teukeudi reuta-reuta umu geutanyoe tabeudôh tajak beuet kan? Antara jeuet ngon hana jeuet santeun. Ha, nam phom, muphom, muphom, nam phom, muphom. Ha, hana turi lé nyang teuh muphom teuh hana. Ha. Cuma lagée haba nyan. Masa usia belajar nyoe hana batai. Ha. Jadi makin tajak bacut-bacut, tajak aju-aju, lagée tapeugah malam baroe. Ha? Menghadirkan diri dalam majelis ilmu, maka dapat mengkafarahkan 70 kehadiran geutanyoe pada majelis kelalaian. Taduek sagoe nyoe, taduek sagoe jih, lalée tinoe, lalée tideh, nyan dosa tu. Meukaleueng-kaleueng ngon peurintah Allah Taala, "Wal asri innal insana lafi khusrin, illal ladzina amanu," dum taboh-boh umu teuh. Boh-boh umu bak hana peureulée. Kiban cara tataubat nyang bak boh umu nyan? Tôb ngon beuet. Pat na beuet udah jak. Tiga tajak tajak duek keunan, nyan tutôb 70 boh keulalaian. Berarti jai that. Hai nyoe keuh. Ha, ma mati takira-kira. Tak tiga tak ék beuet, tutôb 70 boh keulalaian. Buet ya, buet bak buet lalée, barangkapeue buet lalée. Nyan kiban cara geukira saboh keulalaian nyan padum minét geukira. Berarti meunyoe siuroe simalam 24 jeuem, takira ajulah. Saboh-saboh keulalaian nyan meusti takheun sijeuem. Lam siuroe simalam lé geutanyoe na lalée teuh. Meupadum-padum jeuem. Ha, ngon sijeuem tajak beuet nyan ék tutôb. Hai dak han tutôb, ka teupèh-teupèh na. Walaupun lagée awak nyoe tuléh kan. Tu ulée dah bungong. Ha. Ha, jadi judul na judul maséng-maséng. Pokok jih ka tatôb ilée peue nyang peue-peue ya. Ha. Maka di ateueh hal nyan, peunteng mita ileumèe agama nyoe. Ha, wa dzalika anna man lam ya'rifuhu ya'rif, anna man lam ya'rifahu haqqa ma'rifatihi lam yuhibbahu haqqa mahabbatihi, wa lam yu'azzimuhu haqqa ta'zimihi wa hurmatihi. Berarti, keusimpulan jih beuki, geucok ju garéh, garéh gata. Hamba nyang yö keu Allah, hamba nyang na ileumèe agama dan benar ilmunya. Wa dzalika, dan bermula demikian, bahwa sesungguh seseorang yang tidak mengenal ia akan Allah, yang tidak mengenal ia nyaman akan haknya Allah, dan dia tidak mengenal akan kaedah untuk mengenalnya Allah, niscaya tidak pernah hadir dalam kehidupan nyaman kehebatannya Allah. Dan hana tadong lé geutanyoe. Dubna batas, dubna buet nyang payah tanyoe peubuet untuk tapeurayeuk Allah. Kenapa? Karena tak kenal. Óh watée hana taturi, kon lheueh buet tanyoe hana meuri. Watée hana meuri, hana beda. Watée hana beda, maka terjadilah hal yang menyimpang ngon kehidupan. Cinta keu Allah. Kiban cara cinta keu Allah? Dubna cinta keu Allah, dubna taturi Allah. Meunyoe ureuëng hana geuturi Allah, hana mungkin trok cinta. Tak kenal maka tak sayang, ha? Tak sayang, makanya tak cinta. Óh watée tanyoe hana taturi, hana timbul sayang. Sayang keu Allah, sayang keu agama Allah. Meunyoe ka tasayang keu agama Allah, teuntée saja Allah Taala geusayang keupada geutanyoe. Óh watée geutanyoe ka tasayang, óh watée tanyoe ka geusayang lé Allah, tanyoe tasayang keu Allah, Allah Taala geusayang keu geutanyoe, timbullah cinta geutanyoe keupada Allah. Berarti meunyoe ka timbul cinta, nyang geukheun cinta, kiban lé cinta? Memberi tanpa mengharap jasa. Nyan cinta. Bri hana ilakée. Karena sayang. Lagée geutanyoe tajok sesuatu keu aneuk, hana payah ilakée, tamita sit keu jih. Geutajok keu peurumoh, hana payah geulakée. Meunyoe teukeudi mantong payah geulakée, nyan berarti hana sayang. Kiban? Kadang hana peureulée, ya. Tetapi itanyoe nyang ka tajok, ha? Yang namanya pemberian seorang kekasih kepada kekasih, kan hana ilakée. Lagée ureuëng jok kacang keu cewek. Nyan hana payah yue bloe. Si ibloe keudroe, ya jok hana péng mutang. Maka sayang. Man óh watée ka jeuet keu peurumoh, ka payah lakée, pakon ka deuh cinta laén kadang. Ka payah meudawa bak meulakée nyan, ka payah dawa. Nyang hana dawa, nyang hana jok. Fabil ilmi ya'rifuhu wa yu'azzimuhu wa yahabuhu. Maka karena ilmu yang mengenal ia yang seseorang akannya Allah dan membesarkan ia akan Allah dan menghebatkan dia akan Allah. Karena dengan ilmu nyanlah geutanyoe taturi nyang teuh Allah, óh lheueh ka taturi nyang teuh Allah, óh lheueh nyan lé geutanyoe ka tapeurayeuk. Tapeurayeuk keuteuntuan Allah, hana nyang leubeh rayeuk daripada peue laén. Óh lheueh nyan lom, lé geutanyoe ka tapeuhebat, tiada yang lebih hebat daripada Allah. Nah. Nyan untuk trok bak tingkat nyan, nyan keuteuntuan, keuwajiban. Hana pat he. Sehingga na ureuëng teumanyong, ha? Na ureuëng tanyong, tapeugah singkat, tailée keu gambaran. Na ureuëng tanyong bak Ibrahim bin Adham teuntang peukara lhée macam iéleumé nyoe. Peunteng beulajar tiga ilmu, yaitu ilmu tauhid, ilmu tasawuf, ngon ilmu fiqah. Dubna na peunteng jak beuet, dubna keupeuntengan untuk beulajar ilmu agama. Sehingga tangieng ureuëng-ureuëng awai, nah, nyai geuh nyan, nah, hai nek-nek geutanyoe nyang ureuëng nyang malem-malem awai, hana nyang leubeh peunteng dalam udeb geutanyoe geuh nyan keucuali si jak beuet. Nyoe tanyoe jak beuet, oh, tak beuet geutanyoe nyoe kon peureulée keu malem geutanyoe, pajan malem teuh. Ha, kon hai malem mudeng-mudeng geutanyoe. Ha? Ha, malem insya Allah. Sabab nyang geukheun malem nyan lheueh tateupeue tapeubuet. Ha, teuma nyoe tanyoe tajak beuet nyoe tapeugadôh seutré. Ho jak, peugadôh seutré. Ha, peugadôh beuban. Ha, beuban mental, beuban jiwa teuh. Jadi ngon tajak beuet, lalée teusiat. Ha, daripada taduek ideh bak keudè jih corona sabe-sabe peugah. Ha, tasoe peugah ka? Geuleubuet seutré keudroe teuh. Ho tangieng kon. Ha, tajak sagoe jih meurumpok ngon ureuëng nyan, tajak sagoe jih meurumpok. Ureuëng-ureuëng thot meurumpok. Geuleubuet ka brigend teuh. Ha. Geuleubuet tabeudôh tanyoe teucok keusimpulan lah bak tajak beuet. Óh watée ka tajak beuet ka na beurita barô. Peue beurita barô? Ada yang lain dari yang biasa geutanyoe deungoe. Tatunyum-tatunyum, tacép-cép, tatimang-timang. Item ka bak ulée teuh. Akhirnya geutanyoe trok keuteunangan. Lagée tapeugah jameun ho keuneuk jak. Kajak beuet. Putra na, putra na jeuet keu teuma lheueh kajak beuet. Hai jeuet keu hana. Man, aku jak-jak aju. Ha, man trok keunan peubuet. Nyang kubé buet kan, kée kan kujak beuet. Putra lé, kujak peupuléh seutré. Meunan cit, adak ureuëng-ureuëng laén lagée nyan cit. Mandum tanyoe na masalah pribadi teuh. Bubé raya masalah, pulang lagée nyoe tamah-tamah masalah. Tieb brat laju meunyoe-meunyoe, hana ureuëng nyang peugah aman. Tanyoe susah, gob susah, teuh meurumpok sabe-sabe susah teuh. Ha, ma awai-awai peugah. Ha, kiban. Ha, hana keunoe ban peugah. Kiban hana keunoe ban peugah, bék ka peugah lé ban meunan keudeh. Pakon, sabab nyang hana takoh lagée nyan, peugah taji. Ha, peugah taji teuh susah droe teuh beda ya, teuh meutamah ngon susah gob lom. Mangka hana galak teuh. Ha, teuh tabeudôh tajak beuet, lalée teuh siat. Ha, lalée teuh, hai peue lalée, lalée teuh bak tadeungoe. Meunan cit meuteudeh keudeh neujak, tabeuet inoe. Ilong nyang peugah, lalée lom cit. Nyan masalah, dum masalah. Sama-sama tateupeue na masalah. Teuma paleng kureueng, gata peugah ureuëng nyan ju. Lam 24 jeuem na seunang sijeuem ka jeuet. Daripada susah sabe-sabe. Trok lam teungeut susah deh. Pakon susah lam teungeut? Hai, lé-lé burong deh. Taleumpong kon-kon, wewen, teupajan na seunang teuh. Ha, iceukak lé bunoe, lé bunoe ma. Ha, pokok dari phon jaga teungeut susah, trok lam teungeut mantong susah. Ha, taleumpong trok ureuëng lakée utang keutang. Ha, hati hana mangat. Ha, teuma ah watée lagée-lagée meunoe tabeudôh tajak beuet siat, aman teuh siat. Nyan jawaban geujok lé Allah. Jangan lari daripada ketentuan lôn, geupeugah lé Allah. Meunyo hana kaplueng bak lôn, aman kah. Sabab nyang ék peuaman geutanyoe Allah. Nyang ék bi keuteunangan keu geutanyoe Allah. Ha. Meunyo teukeudi inan tayakin lé geutanyoe dan nyoe lagée nyan, maka tajalani lagée nyang neuyue lé Allah. Dubna ék tapeubuet, nyang keu dubnan keuteunangan teuh. Dubna ék tapeubuet, nyang keu dubnan jalan keuluar bagi geutanyoe. Na ureuëng tanyong, ha? Bak Ibrahim bin Adham jameun. Teuntang masalah, peukara nyang meunyangkot deungon wajéb mita ileumé fardhu ain. Ikhtilaf ulama fihim pada mereka itu makna ini hadis, teuh ini hadis, hadis nyang neupeugah lé Rasulullah, yaitu Pak dah dia. Hadis nyang neuriwayatkan oleh Ibnu Mas'ud, nyang geuhnyan neucok daripada Khatib, nyang Khatib neucok daripada Ali, dan geuriwayat oleh Tabrani, dan neuriwayat lé Baihaqi, dan juga neuriwayat lé Abi Sa'id. Putra teuma, hadis nyan, "Al-muslim man salamal muslimun minal lisani wa yadihi." Nyang geukheun deungon ureuëng Islam adalah ureuëng nyang geupeuseujahtra ureuëng laén daripada lisan geuhnyan dan daripada jaroe geuhnyan, ngon peue, dari peue geupeuseujahtra, alal izai, di ateueh menyakiti. Nyoe sama dengan nyoe leungkap. Nyang ta nyang geukheun ureuëng Islam, ureuëng Islam nyang ék jaga peurasaan gob. Nyang ta nyang geukheun ureuëng Islam, ureuëng Islam adalah ureuëng nyang ék peuaman keuhidupan ureuëng laén. Ureuëng Islam nyang beutôi adalah ureuëng Islam nyang deungon udeb geuhnyan han beuban ureuëng laén. Ureuëng Islam nyang beutôi adalah ureuëng Islam nyang jeuet keu ubat di saat sakét ureuëng laén. Seulama lé geutanyoe meugohlom ék lagée meunan, nyan Islam geutanyoe, Islam peucuma. Hai ka ingieng geutanyoe lé ureuëng ka susah. Dia meureumpok geutanyoe, gai tom tapi. Pakon, beuban. Meulaya. Ha? Hana uroe nyang hana meulaya gob. Meulaya teuh. Teuka jeuet keu peunyakét. Islam, Islam geupeugah. Tetapi meunyoe peugah Nabi kan meunan. Maka untuk ék tapeuseujahtra ureuëng laén, nyan peuseujahtra droe lé. Untuk ék tapeuseujahtra até gob, nyan peuseujahtra até droe. Untuk ék tapeuseujahtra tuboh gob, peuseujahtra tuboh droe. Untuk ék tapeuseujahtra, tapeuseulamat gob daripada neuraka, peuseulamat droe lé. Meunyoe droe keudroe teuh ék, sama dengan hana teudoh ureuëng laén nyan. Ha. Maka, óh watée taneuk ngieng di ateueh keujadian keuhidupan geutanyoe seuhari-hari, meunoe ilée phon, meusé ileumèe tauhid cuntoh. Étna lé geutanyoe tamuphom teuntang tauhid nyan. Peue makna tauhid? Tauhid peuesa Allah. Seulama lé geutanyoe tameuudeb untuk tapeuesa Allah, nyan meumasalah bacut-bacut sapat, ata nyang na dalam dunia nyoe, nyang peunteng meunoe, tanyoe Allah Taala bèk meuganggu. Artinya, keuteuntuan Allah Taala bèk meuganggu ngon geutanyoe. Keuteuntuan Allah Taala nyan geukheun deungon syariat. Syariat nyan fiqah. Óh watée geukheun deungon fiqah, geukheun deungon ilmu, deungon peumahaman dalam meumahami syariat, na dua macam. Na zahiriyah, na batiniyah. Ha, meusé lagée seumayang. Nyan seucara lahé geukheun seumayang nyan wajéb zahiriyah. Óh lheueh nyan na seumayang, seumayang baten. Peue teuma na seumayang baten? Khusyuk. Ha, khusyuk watée seumayang dan lain sebagainya. Geutanyong lé ureueng. Bak soe geutanyong? Bak Ibrahim bin Adham. Dasar peurtanyaan nyoe di ateueh hadis nyang ka lheueh neupeugah lé Rasulillah, nyang hadis nyan geucok daripada Ibnu Mas'ud, peue? "Thalabul halal faridatun ba'da faridatin." Óh lheueh nyan, deungon hadis Saidina Anas, "Thalabul halal wajibun ala kulli muslimin." Óh lheueh nyan hadis Ibnu Abbas dan Ibnu Umar, "Thalabul halal jihadun." Wa yarwi, dan riwayatkan orang bahwa sungguh, "Anna minaz zunubi ma la yukaffiruha illa lahum fi thalabil halal." Bahwa sungguh sebahagian daripada dosa yang tidak ada kafarat, terkafaratkan akannya, kecuali bagi mereka-mereka itu yang menuntut halal. Dan di sisi Baihaqi dalam Sunan dan dalam Sunan Baihaqi, hadis susunan Baihaqi dan Dailami dalam Musnad Firdaus, "Talabu kasbil halal faridatun ba'da faridatin." Artinya, karena bahwa sungguh menuntut yang halal, talabu kasbi, tuntut usaha yang haleue, adalah asal wara dan peundomen daripada takwa. Dan geuriwayat oleh Nawawi dalam Bustanihi, an Khalaf bin Tamim, qala, "Ra'aitu Ibrahim bin Adham bisyam, faqultu, ma uqaddimuka? Qala, lam uqaddim lil jihad, wala li ribat, walakin la asba'a min habdil halal. Wa hadza qaulu ibadi ahli Syam. Wa ilaihi mala Yusuf bin Asbat, wa Habib bin Harib, wa Wahib bin Warad, wa akharun. Wa min qail huwa ilmul muamalah." Ya. Dasar ata nyan, maka apakah ilmu alladzi yang geutuntut akannya ilmu itu fardu lagi yang lazim? Wa mal haddul ladzi la budda li abdin min tahsilihi fi amril ibadati? Fa'lam annal uluma allati talabuhu faridun fi jumlati salasi, salasatun, ilmu tauhid, ilmu syariat, yakni ilmu yang takluk, ilmu sir, yakni ilmu yang meusangkut paut dengan masalah até, dan ilmu syariat. Nyoe mita ilmu nyoe, keupeue tujuan tamita ilmu nyoe? Ngamoe, keupeue tamita ilmu lhèe macam nyoe? Ngat meuri haleue ngon hareuem. Mita ilmu tauhid, mita ilmu fiqah, mita ilmu tasawuf. Nyoe lhèe macam ilmu nyoe ho taba. Tanyoe udép lam donya nyoe dua macam. Peue dua macam? Meunyoe kon haleue, hareuem. Nyang ata haleue ngon ata hareuem nyan meusapat bak geutanyoe. Ilmu nyang bak geutanyoe ban lhèe macam, óh lheueh nyan haleue ngon hareuem pih meusapat lam keuhidupan geutanyoe. Makanya lé Imam Ghazali peue neupeugah? "Al-butun kal bustan, wal bizaru, wal aklu wa syarbu kal bizar." Perutmu itu bagaikan sepetak kebun ataupun sepetak tanah. Sedangkan makanan dan minuman yang engkau makan bagaikan biji-bijian yang engkau tanam. Nyoe pruet geutanyoe nyoe kan, lagèe tanah blang. Ie ngon bu nyang tanyoe pajoh ataupun makanan nyang tanyoe pajoh lagèe bijèh. Paih that bijéh, han paih taneuh. Hai timoh. Tak tabu padé ateueh seupal. Nyang payah tarajah lé. Walaupun mungken keu timoh, teutapi bak adat han. Óh lheueh nyan paih that taneuh, tatabu padé soh. Hai tem cit. Maka nyan yak mita ileumèe syariat, yak mita ileumèe tasawuf, yak mita ileumèe fiqah, nyoe masalah ngon haleue ngon hareuem. Sabab huköm Allah Taala peue? Haleue deungon hareuem nyoe nyang paleng rayeuk. Huköm syar'i nyang paleng rayeuk haleue ngon hareuem. Meunyo kon haleue, hareuem. Meunyo kon hareuem, haleue. Meukroh, barô imiyueb nyan. Mubah, imiyueb nyan. Khilaf aula, imiyueb nyan. Dasar permasalahan, haleue ngon hareuem. Artinya, jeuet ngon han jeuet. Peue keu bak tauhid lagèe nyan cit. Bak fiqah lagèe nyan cit, bak tasawuf lagèe nyan cit. Haleue ngon hareuem. Makanya sigohlom lé geutanyoe membicarakan tabeudôh tamita ileumèe lhèe macam nyoe, bersihkan dulu dirimu. Nyoe tanyoe ka tabeudôh tajak beuet. Ci peugleh droe lé. Kiban peugleh droe? Peugleh droe daripada masalah. Tanyoe nyoe ka tatem jak beuet, ka tajak bacut-bacut. Ha, tajak tadeungoe-deungoe, tadeungoe-deungoe, tadeungoe-deungoe. Berfaedah tidak lheueh tadeungoe nyan? Nyan droe teuh nyang teuoh. Watèe tadeungoe aturan Allah Taala na meuri pikeran teuh. Oh, watèe ka meurumpok deungon kesalahan-kesalahan nyang pernah geutanyoe lakukan, na meuri beuban teuh, meubeuban. Man teuh meuban pakriban, rencana perbaiki, rencana. Ka lheueh neupeurbaiki, gohlom, pakon. Meukaleueng-kaleueng, ngon peue, ngon pulan. Oh, na masalah. Nyan masalahnya hana soe teupat, nyang teupat droe teuh. Maka jih, asal peundomen nyang paleng rayeuk dalam dunia nyoe, sebagaimana nyang na dalam hadis nyang ka lheueh geuriwayatkan di para sahabat-sahabat, "Talabul kasbil halal faridatun ba'da faridatin." Menuntut usaha yang halal itu adalah kewajiban setelah kewajiban. Artinya roh lam wajib. Mita usaha nyang haleue huköm jih wajib. Di antara buet wajib nyang geuyue lé Allah, nyang geuyue lé Rasulullah adalah halalkan kehidupanmu. Kiban cara haleue kehidupan geutanyoe? Haleue kehidupan geutanyoe ngon cara taibadat. Ngon cara taikot aturan Allah. Han ék taikot meunyoe geutanyoe meumasalah. Maka jih le that hadih, le that peurintah nyang na geuyue bak geutanyoe, tuntut nyang haleue. Jai that hadih nyan, tuntut nyang haleue huköm jih wajib. Seuteulah wajib, na wajib laén lom. Wajib seumayang, wajib nyoe, wajib jih. Han jalan wajib seumayang bak geutanyoe. Seumayang wajib. Tanyoe han ék tapeujalan. Pakon han ék tapeujalan? Na masalah. Nyan lagèe ureueng pih ié hana geubuka ateueng, hana geubuka peuneulah. Ié ka lheueh talhôb, tak seutôt ié trok keudéh u nulop. Óh lheueh nyan talhôb trok ié, ka peunoh lam lueng. Ék lam blang nyan hana tabuka peuneulah. Ha. Teukeudi lheueh tabuka peuneulah, hana tadhau ateueng nyang ruhueng. Idong ié. Han cit. Makanya lé geutanyoe óh watèe tabeuramal deungon amal nyang tanyoe peubuet nyan, gambaran jih, faedah daripada amal yang telah kita kerjakan, kita bisa membawaki kepada keberkahan dalam udeb. Nyoe maken taibadat, maken meukarat udeb. Tina masalah. Nyan masalahnya hana soe teupat. Nyang teupat droe teuh. Droe teuh pih hana teupat. Pakon hana teupat? Hana ileumèe. Ha. Hana ileumèe untuk tamuphom kata nyan. Sehingga geukheun. Peue neukheun? Pakon ilèe mita usaha nyang haleue nyan meurupakan hal nyang wajib? Karena bahwa sungguh tuntut usaha nyang haleue itu asal peundomen bagi ureueng warak. Geutanyoe barô ék tapeuibadat kan, beuwarak. Bèk bulo. Warak nyang meunoe. Nyang keu warak. Tapi nyang penting haleue. Meunyo hana haleue beujai pih hana kuput. Bèk sampai dai teuh han teutem untuk mita haleue 1 miliar, pajoh hareuem 100 ribèe. Nyan han teutem. Na péng haleue 1 miliar, tapi payah pajoh sie asèe lé sikrek. Barô meurumpok sie kaméng saboh beulangong, beutatem taguan sie bui sikrek. Tengok gak deuk. Hai, ureuëng droeneuh ureuëng proyek-proyek, noh lah. Ha, awak ikot-ikot tender, muphom lah. Ha, pun tapeugah trang-trang that, malée that ureuëng teupeh. Ha, itu bunoe mulai tapeugah jaga perasaan gob. Ha, payah jaga perasaan kah? Ha, jaga, bék teupeh. Ha, sabab nyang teupeh awaknyan teumeureuka teuh. Ha? Hai meunoe. Iji óh watée taneuk peugah kan, meunyoe tanyoe sayang teuh keu ureuëng, sayang teuh keu ureuëng nyan ngon geutanyoe syara teuh, peugah beugét-gét. Kai peugah bék ka urosan lôn ka. Kah ka peubuet tadroe keu mantong. Nyan bék meungalah deh. Usahakan dekati. Kadang hai deungoe ta geutanyoe peugah. Iji ngon soe nyang alang. Na ureuëng nyang alang droe iji. Tabeudôh geutanyoe tameungon ngon ureuëng nyan teuh peugah bak jih. Nyan meunyoe beutôi tanyoe sayang teuh. Pernah keujadian, soe nyang hana turi lé Ibrahim bin Adham? Hai tanyoe hana taturi, tapi kita sering mendengar nama Ibrahim bin Adham. Walaupun tanyoe kon ureuëng meudagang, tanyoe kon ureuëng beuet, geutanyoe kon ureuëng duek lam dayah meuploh-ploh thon, tapi Ibrahim bin Adham nyan, na tajak-jak bak Jumat, na tadeungoe nan geuh. Ha, na geukheun-kheun lé khatib. Cerita jameun Ibrahim bin Adham. Soe Ibrahim bin Adham nyan, pokoknya nyang geupeugah nyan ju. Ha, soe Ibrahim bin Adham nyan teungoh geupeugah nyan. Ha, lé ureuëng peugah, beh hantom geungieng kibahi geuh. Ha, na cerita-cerita palai. Meunanti malam nyoe. Tapeugah Ibrahim bin Adham, cerita Ibrahim bin Adham. Kiban Ibrahim bin Adham? Kita tidak pernah melihat bagaimana bentuk wajah dan rupa dan kehidupannya. Tetapi, hal kehidupan geuhnyan, hal ihwal kehidupan geuhnyan di mantong udeb geuh, hari ini diabadikan dalam kitab nyang rayeuk-rayeuk. Artinya, keu contoh teuladan bagi geutanyoe. Ibrahim bin Adham mantong bisa kita jadikan teuladan, apalagi Rasulullah, ulôn para sahabat. Dubna hebat Ibrahim bin Adham. Bak geujaga droe geuh lam donya nyoe, ngon ék geuibadat, ngon ék geupujoe Allah. Meunyoe diri Ibrahim bin Adham, tanyoe na tadeungoe cerita geuh nyan dasar ureuëng kaya. Geuh nyan raja, ureuëng kaya. Bak saboh malam geuh nyan teungoh geuéh di kasô nyang cukup mewah, kama nyang cukup lagak. Krak-kruk ya teuh. Ya teuh loteng. Meuganggu. Geutanyoe soe nyan? Na soe pih. Soe nyan? Na soe pih. Gadoh. Malam teungoh lagée nyan lom. Krak-kruk, krak-kruk. Ka lhée malam, penasaran. Soe nyan? Meunyoe basa tanyoe, mi ai seuôt. Mami buet keunan. Pakon ma? Ipeugah haba ata krak-kruk. Bak malam keu lhée deuh geudeungoe lagée nyan. Imeusu binatang. Hai Ibrahim bin Adham, meunoe cara droen lakée syeuruga bak Allah Taala, soe lé droen? Meunyoe dub noe mangat teumpat éh, nyoe meunoe lagée istana rumoh droen. Dub noe keumewahan droen, reuncana neumita syeuruga Allah Taala, bék neumeulimpah Allah. Teukeupak. Geuteubiet inan, geusuet bajée keumeugahan, geusuet bajée sutra, geujok keu ureuëng rabe kaméng, geucok bajée ureuëng rabe kaméng, geusok geuh nyan. Meugeujak meudewana untuk geujak poh keuseunangan dunia nyang na bak geuh nyan. Teuh ureuëng kaya. Ureuëng kaya bahkan raja lom. Hana nyang hana bak geuh nyan. Teutapi dudoe geuh nyan meunoe geupeugah. Rupanya seunang nyan meureumpok bak hana tamita. Pajan troe, teuh hana tapajoh. Óh watée tatem pajoh nyan hana troe, jeuet keu peunyakét kadang. Meuri maméh óh watée tatuoh tabeue. Meunyum tabeue óh watée peureunah tarasa maméh. Tareumpok kon bak ata nyang talakée. Aku menuntut sesuatu, maka aku dapat sesuatu bukan pada yang aku tuntut. Nyoe lagée nyoe dudoe geupeugah geuh nyan. Igeuh geumita teunang ngon rumoh raya, ngon udeb nyang mewah, ngon keuhidupan geuh nyan nyang lumayan, nyang beutôi-beutôi lumayan. Teutapi keuseunangan geuh nyan keuinan. Geuteubiet dari sinan ngon tapak geujak. Tapak geujak, teup, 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 geutheun deuk. Le that kisah-kisah geuh nyan nyang memang unik. Geujak musöm lam guha. Geuneuk ngieng kiban cara Allah Taala geubri bu keu geuh nyan. Kan na tadeungoe tanyoe ceurita nyan. Dan na geupeugah-peugah lé khatib, lé gurée-gurée tanyoe watée uroe Jumat. Ka hana tareumpok keudroe langsong lam kitab, dan ata nyan na lam kitab. Peue keujadian? Ibrahim bin Adham ka musöm lam guha. Ijak bi ié, meunoe geupai geuh nyan. Geuneuk ngieng kiban cara Allah Taala geubri raseuki keu geuh nyan. Geuéh lam guha ka lhée uroe ka deuk meukat-kat geuh. Uroe keu lhée, itamong awak meurusa. Kareuna ka malam itamong awak-awak jak meurusa. lam guha nyan. Deh deungoe ureuëng meuheueh-heueh bak sagoe jih lam guha. Ibeudôh jak lhôh. Pai lhôh bak ingat Ibrahim bin Adham. Hana iduri awaknyan Ibrahim bin Adham. Ka meukhot-khot deuk. Kheun ngon awaknyan dua. Kadang-kadang sijuek. Icok ija limbot, ipeusijuek, ipeulimbot. Mantong meukhot-khot. Peue tapeulimbot ureuëng deuk. Ma awaknyan pih hana jiteupeue. Geuteumanyong han geudhôt. Dudoe ipeugah. Kadang-kadang nyan deuk keuh. Man kiban cara man deuk keuh. Tanyong pih ruti sikrek sagai. Kai tanyong teuga teuh. Tanyong jeuet taminta laén. Tapi keu nyan jih lé. Jeuet cit. Icok ruti lé ngon, ipeuab, han geuab. Teuôt lé awak laén lom, iteuôt lé ngon. Pakon han geuab. Ho meunan rukot. Sang nyoe ka brat that deuk, jadi ka meugancéng igoe, kiban, sungkét. Icok sikrek sungkét babah, ineuk cilok ruti. Dudoe baru geumeusu. Hai. Hana meugancéng igoe ku lôn. Bèk ka sungkét-sungkét igoe lôn, patah igoe-igoe teuh. Salah droe hana peugah-peugah. Pakon teuma? Nyoe uroe nyoe ka lôn patéh. Allah Taala geubri makanan keupada ureuëng nyang membutuhkan maka. Seulama mantong na jatah udeb nyoe na raseuki. Man padum uroe, lhèe uroe tatheun deuk nyan na makanan. Han tatem pajoh ngon babah ipasong silang. Cit teh. Bèk jieb ié, bèk pajoh bu, lhèe uroe lhèe malam mak rubah. Nyan teuipa bu teuh leupah lé. Ka rubah teuh, ka don. Nyan icok lé ureuëng i rumoh sakét. Ipa bu teuh ka leupah. Pasong silang ngon impus. Jeuet teh. Nyang yo keudeuk putih. Ha? Trok rumoh sakét. Nyang ureuëng ka hana leupah bu, nyang ka nadak-nadak. Ka ngon silang icilok bu kah? Seulama mantong na jatah, geujok lé Allah. Man cara? Na cara droe keu Allah Taala. Bèk susah. Lé Ibrahim bin Adham pernah bak saboh uroe, gobnyan geubeurangkat di nanggroe Mesir, geubeudôh geujak u nanggroe Irak, putoe ah. Yo. Ngon guda lom geujak. Geubloe makanan. Han keuneuk woe Palestina. Ha. Geubloe makanan di sinoe. Boh kurma geubloe. Geubloe boh kurma, ha, lé boh kurma lé ureuëng untuk bekal gobnyan dalam perjalanan, geujok bèk. Rupa jih bak isukat lé awak nyang peubloe, na ata gob sineuk, hai na ata ureuëng po keudè. Kon ata itamah, ata rhot lam pang. Bak iron-ron nyan, meukumat sineuk. Karena gobnyan aulia Allah Taala teungoh geuwoe nyan, deuh geudeungoe malaikat geupeugah haba, na malaikat dua droe, geuupat Ibrahim bin Adham. Oi, gobnyan. Nyan geuibadat, tapi ata gob sajan geuh. Nyan hana geuteupeue nyan keu rumoh gob lam pang nyan. Malaikat geuteupeue, gobnyan hana geuteupeue. Karena geudeungoe lagèe nyang geupeugah lé malaikat. Nyan meunyoe teuka demi lagèe nyan cara nyang geuibadat, nyan keu ureuëng martabat keu Allah Taala. Allah Taala hana galak keu na ata gob bak geutanyoe. Karena geudeungoe haba malaikat lagèe nyan dari Palestina, keuriwang geujak u Irak lah. Peubuet, geujak jok na keu rumoh gob sineuk. Ét na jiôh Irak deungon Palestina. Brat ong. 3000 kilo. Untuk sineuk aneuk keu rumoh gob geumeuhabéh geujak puwoe, padum minggu habéh watèe geuh. Mai tanyoe. Hana itamah tayue. Nyan na, teutajak, meuseu teukeudi tajak keunan bak pawi, le tarasa ngon tablawa. Ha? Ha. Bloe teungoh kilo. Pajoh? Sikilo. Óh lheueh nyan tabloe boh rambot. Tarasa? Boh anggor. Na idin na, geuneuk tham, teungoh geutimang. Até keunan puah. Cit tanyong. Mah geujeuet peugah, kon jadi tabloe. Geuteupeue, geuteupeue, ka jeuet meurumpok na cara reugoe tapi. Boh reugoe mah. Mudah-mudahan geutanyoe ureueng bloe. Ha. Óh lheueh nyan lé Abu Yazid Al-Bustami. Ha? Abu Yazid Al-Bustami. Nyang teungoh tapeugah peugah kehidupan. Kehidupan ureueng-ureueng nyang alim-alim, aulia-aulia Allah. Iya, ya, enggak? Tinggai di gampông di Iran. Abu Yazid Al-Bustami nyan di Iran, daerah Iran. Na geujak putra na daerah Babilonian. Jiôh keudeh bak ujong jih. Ha. Jadi geujak keunan u gampông nyan, jiôh sang daerah 700 kilometer. Berarti meunyoe 700 kilometer, ka trok Jambi misalnya. Meunyoe dari sinoe ka trok Jambi. Watèe geubloe, geubloe gobnyan na geubloe boh kayèe, boh kayèe ubat, dua boh. Hana geungieng teungoh geubloe, Rupa jih boh kayèe nyan na sidom dua nyoe. Gata nyoe bloe bak rambôt Indrapuri. Sidom-sidom nyoe puwoe jih nyoe. Igat nyan hana geuteupeue na sidom bak boh kayèe nyan. Geubeudôh, lheueh geucok boh nyan ka lheueh geubayeue, geuwoe teuk keunoe gampông. Watèe ka trok keunoe gampông, paih geubuka ata nyan geuneuk cok, geuneuk peugöt, ban geukalon sidom dua boh. Susah geubeudôh. Geumeuseuleuah, geucok boh nyan, geupasoe lom bak teumpat geusot, geujak puwoe keudéh u gampông lom. Tanyong lé ureueng, "Hai Teungku, ka neuriwang lom goe?" "Nam sigoe minggu keudéh baroe trok." "Peue Teungku ka neuriwang lom?" "Lôn puwoe sidom," geupeugah. "Sidom peue?" "Bak boh kayèe lôn bloe bak droeneuh nyan, na iseutôt sidom dua boh." "Meunan keupeue nak puwoe lom keunoe, hana igop-gop, ikira nyang ureueng pungo." "Sidom gak puwoe bak that." Geujaweueb, "Sidom nyoe na keuluwarga hai. Takot meunyo teukeudi idéh gampông lôn, ijih hék that bak dimeu udép. Jih na habitat droe." Itanyoe ka hana meunan kah? Teutabloe boh rambôt na, seupôt, beudurôh sidom. Ha, meuntée-meuntée keudéh. Model-model nyan cara tameudép, nyan ka jeuet lagèe meunan. Maka sukar. Bunoe ka na tapeugah, ureueng Islam adalah orang yang tidak mau menyakiti makhluk Allah. Berarti dia kan jiôh that meunan. Ha. Ai meunan lé ureueng damai droe Nabi apa kiban? Hai, meucuta singoh awak droe. Sabab itanyoe pih teungoh tameurunoe, ya. Tetapi nyang peureulèe geutanyoe putra, kita mesti mengakui dengan hal nyang lagèe nyoe watèe ka tateupeue, berarti mantong banyak kesalahan. Bak saboh uroe na ureueng teumanyong bak Ibrahim bin Adham. Putra geuteumanyong bak gobnyan, "Wahai Ibrahim bin Adham, lôn tanyong bak droeneuh." Watèe Ibrahim bin Adham geujak u nanggroe Syam. Watèe geujak u nanggroe Syam, na ureueng teumanyong bak gobnyan. Putra geutanyoe geujak u Suriah. Nyoe dasar daripada riwayat Nawawi dalam Bustanihi nyang geucok jih daripada Khalaf bin Tamim. Qala, berkata ia, "Ra'aitu Ibrahim bin Adham." Neupeugah lé Khalaf bin Tamim, "Bak saboh uroe lôn kalon Ibrahim bin Adham gobnyan geujak u nanggroe Syam. Fakultu, maka lôn rôh lôn kheun bak Ibrahim bin Adham, 'Wahai Aba Abdullah, ma uqaddimuka? Mana yang engkau dahulukan, wahai Ibrahim bin Adham?'" Geutanyong lé Ibrahim bin Adham balek, "Putra teuma nyang lôn dahulukan?" Geujaweueb lé gobnyan, "Antara mita ileumèe deungon jak muprang. Ma uqaddimuka bainal jihad wa talabul ilmi. Kalau di hadapanmu ada dua masalah besar, yang kedua-duanya meureumpok syahid. Tabeudôh, tabeuseutôt ureueng jak muprang, maté tanyoe dalam peperangan, geubri pahala syahid. Tamong syeuruga. Teungoh tajak lé geutanyoe meureumpok ureueng teungoh geuék beuet, teungoh geumeurunoe syariat Allah, teungoh geumeurunoe huköm Allah. Ka lheueh tateupeue lé geutanyoe, maté dalam teumpat beuet juga mendapatkan pahala syahid. Bak saboh uroe itanyong lé ureueng bak Ibrahim bin Adham, "Wahai Aba Abdullah, mana yang engkau dahulukan di antara dua perkara yang paling mulia ini?" Nyang teuh, dua perkara nyan antara muprang deungon tuntut ileumèe. Geujaweueb lé Ibrahim bin Adham, di luar dugaan. "Lam uqaddim li jihad, wala li libat." Saho hana kujak. Muprang hana kutem, jak ék beuet hana kujak. Mang ka hireuen kah? Oh, na warah lé droeneuh. Masa ureueng jak muprang droe hana seutôt? Kamoe nyoe jak muprang. Idroe hana jak. Kamoe nyoe jak ék beuet. Idroe hana ék. Meunyoe teukeudi jak muprang hana tem, jak beuet hana ho sineujak droeneuh. Geujaweueb lé Ibrahim bin Adham, "Walakin la asba' min habdil halali." Aku lebih senang untuk mengenyangkan perutku dengan sepotong roti yang halal. Hana lôn jak muprang, hana lôn tem jak ék beuet, hana lôn tem seumeubeuet, keucuali meunyoe na dua boh macam nyan, maka lôn leubeh memilih untuk mencari sepotong roti yang halal aku makan. Meunyoe teukeudi meunyoe bahasa gasa geutanyoe, oh, meunan, peue sila ulèe nyan. Ha, nyan kamoe nyoe theun udé. Idroeneuh na seutôt tông beudé. Ha. Nyan mi bahasa ureueng ilham. Ha. Geujaweueb lé Ibrahim bin Adham, "Oh, kon meunan syedara meutuwah. Nyan ata nyang droeneuh peugah nyan ka beutôi. Teutapi ilôn hana lôn tem jak mita, hana lôn tem jak muprang, dan hana lôn tem jak ék beuet, nan tukot. La aqduru alal jihadi wala manfaata alal ilmi illa bihabdil minal halali. Illa bi aklil halam, illa bi aklil halali wa syurbil halali. Ketahui olehmu, wahai hamba Allah, kita tak akan pernah berani untuk menuju dalam, terjun dalam saf peperangan. Siapa pun tak akan berani turun dalam saf peperangan. Dan ilmu yang kita dapatkan daripada majlis tidak ada faedah bagi geutanyoe. Keucuali barô beuhe tajak muprang, tajeuet jak theun aneuëk budé, tajeuet jak theun aneuëk panah, tajak muprang deungon kafé, ék tapeubuet, ék tapike lagée nyang ka tabeuet nyang geupeurunoe dalam agama, lagée geupeurunoe lé para ulama-ulama, ék tapeubuet, ék tamuprang, manfaat iéleumé nyang tanyoe mita, nyan sumbernya, dasarnya daripada makanan dan minuman yang halal kita makan. Berarti empat masalah dia. Pakon hai tapeubuet? Na nyang hana jeuet keu buet lam tuboh teuh. Putra teuma tanya, droe dia teupeu. Teupeu-teupeu jambe na tapajoh. Nyang hana lakée. Watée nyan ka rayeuk teuh. Hah? Oh, teumayak-mayak tajameun. Ha, mah teumayak-mayak teuh, ka lheueh tapajoh. Nyoe uroe nyoe meunyo teukeudi meutan tadui ureuëng nyang lakée mah. Ha. Hai jameun meunyo reutak-reutak, hai bék lé tapeugah reutak ureuëng droe nyang ka rayeuk-rayeuk nyan. Tingkat reutak lôn meuntang. Nyang tanyoe nyang mayak-mayak, yue beuet, awak rayeuk-rayeuk, yah reukat. Minta raseuki. Yue meunoe bak geutanyoe, ka meunoe. Ngon ka minta raseuki lé. Nyang yue beuet geutanyoe. Ilôn meulasah lôn teungoh yue beuet, yue beuet Quran. Awak nyoe nyang ka rayeuk-rayeuk, ha? Nyang minta raseuki, paling mungken. Ha? Minta raseuki lam gampông. Hana ilôn teungoh, jak u dayah barô, hana dayah barô, jak lôn beu, hana lôn beu, jak u lheueh rebo, paling tahu. Ha, nyan tiwoe treuk ka na mudah raseuki. Putra nyang ipoh awak. Han tapajoh, ipoh deh, yue pajoh. Hék gob puwoe. Nyan na ka pajoh kupoh keuh. Payah pajoh. Puwoe bak jambé, puwoe bak timon. Ha, teupo, hom inan. Ha, ipuwoe umda. Ha, seutia that, ka awak beuet. Ha. Sayang geutanyoe beuet. Mai bi peue nyang mungken. Malam teungoh ka tabeuet lé. Nyan geutanyoe payah tajak dak lakée meu'ah. Nyan teukeudi taturi lakée meu'ah. Jak peugah peugét. Meunyo hana hai tapeubuet. Na ureuëng pakat, na ureuëng inak muprang. Maté lam prang syahid. Meunyo na ata hana beres lam tuboh teuh, hai tamuprang. Ada rasa takut. Soe ka yo nyang ka galak that keu maté, soe nyang hana yo keu maté. Watée treun gagah keudeh. Trok keunoe ka hana alasan, tinggai sa udeb. Lagi ban jarai treun ho. Budé na ibeutreun. Aneuk tinggai deh teuh. Nyang keubeue buet peue, ya keu meuninggai. Ada treun nyang muprang, dong hana empat. Timbak hôi mungken. Rencana nyang muprang meunoe. Alasan syahid. Nyang didengi ureuëng prang-prang. Hah? Teuntara pat jinie, awak timbak pat ilok kulam. Oh, watée trok keudeh watée, hék that muprang, rhah 40. Nyan cerita, hai cerita, cerita droe teuh. Ha, cerita droe sampai keudroe-droe teuh. Bahkan sampai lagée meunan kejadian. Tidak akan pernah kita berani melihat kematian kalau dalam tubuh tanyoe masih banyak kesalahan. Maka nyoe óh watée ka tajak lagée meunoe, tanyoe kon han ék tabeudôh taseumayang tahajud, na hana beres sajan teuh. Kon han ék tameurateb, kon han ék tameuseulaweuet. Kon hana galak geutanyoe pada kebaikan, galak geutanyoe dalam kebaikan. Tetapi di saat mau geutanyoe lakukan, selalu saja berlawanan dengan jiwa. Ada hal nyang peureulée geutanyoe peuberes balek, katanya. Ha, hai keu Ibrahim bin Adham meunoe, hana mampu tajak muprang, hana manfaat ileumé nyang geutanyoe jak beuet, meunyoe tanyoe lam tuboh tanyoe na ata nyang hana haleue. Ha, bék na ata gob sajan geutanyoe. Ata droe teuh mantong. Man óh watée lagée meunan kan, hai tanyoe hana tacok ata gob tapeugah. Beutôi, alhamdulillah hana tacok. Tapi óh watée ata nyang tapajoh laén-laén nyan nyang hana tacok nyan, ka beutôi tanyoe hana tacok ata gob. Teutapi makanan nyang ata ibi-bi lé gob nyan ka teuntée. Nyang keujeuet, mak Imam Syafi'i, hana geuteurimong seudeukah ibi lé ureuëng untuk keu Imam Syafi'i. Kan pernah dalam saboh seujarah. Mak Imam Syafi'i neumeukat. Hai neumeukat kueh gob. Di Meukah. Bak saboh uroe Imam Syafi'i mantong manyak. Imam Syafi'i mantong ubit, Imam Syafi'i mantong bayi. Ah, watée geuteubiet geucok Imam Syafi'i keucil, geucok aneuëk neuh, neutitip bak ureuëng sampé rumoh. Kareuna teulat geuwoe bacut, aléh pakon uroe nyan Imam Syafi'i grah, grah that-that, beutôi-beutôi grah. Jadi hana geutueng peuseungab lé ureuëng nyang ureuëng sampéng rumoh nyan. Ai geupike lé, kareuna geuteupeue lé Imam Syafi'i nyoe teungoh grah, geubi teuh ie susu. Geubi ie susu ureuëng nyang teumpat geutitip. Watée geuwoe mak Imam Syafi'i ka geupeugah, Imam Syafi'i hai ka aman ka deungon. Dudoe geuceurita, kiban na iklik, meunyoe basa tanyoe na iklik teuh meunoe. Na bunoe iklik hai teungku hai, hai macut hai ubit raya imoe hana kutueng peugét iman. Hana rab, hana rab peuseungab. Ma bak dudoe pakai seungab. Rupa jih grah hai. Ma kiban cara neupeugét? Hai ka lôn bi ju ie susu lôn keu gobnyan. Lheueh nyan ka barô teungeut keu. Oh, alhamdulillah, terima kasih. Geukhém lakée terima kasih. Trok u rumoh. Watée trok Imam Syafi'i u rumoh, ka jaga ni Imam Syafi'i. Geupaksa beumutah. Peue hana sayang keu aneuëk? Sayang. Peue hana geuyakin nyang bahwa ata ureuëng bi jih haleue, ie susu gobnyan haleue? Yakin keu? Meunyoe yakin pakon sigiek peumutah balek, geuculok aneuëk jaroe lam babah Imam Syafi'i, beumeuleuok Imam Syafi'i, óh lheueh geutung-tung Imam Syafi'i, beumutah beurok. Meunyoe geuteupeue lé ureuëng jih keucukôp weueh keu? Berarti hana geuhargai pemberian ureuëng lah. Hana geuhargai pemberian ureuëng laén. Dudoe geupeugah lé gobnyan. Hai geumaku dudoe, dudoe geupeugah-peugah. Lôn usahakan dalam tuboh aneuëk lôn nyoe, walaupun lôn gasien, lôn udeb serba keukurangan, adak jeuet aneuëk lôn nyoe beuhaleue nyang na dalam darah jih. Hai dudoe geulakée meu'ah, dan ureuëng nyan pih muphom. Dan ureuëng nyan pih geuakui, hana beungéh, hana sapeue-sapeue. Nyan sira, nyan keu geutanyoe. Jangan coba-coba memberi sesuatu kepada aneuëk geutanyoe. Kepada diri droe geutanyoe, kepada ureuëng laén nyang teusayang lé geutanyoe, bék tabi ata nyang hana gét. Nyan nyang keuneuk, nyang peureulée tacok di bak ceurita nyan putra, leubeh ihtiyat, leubeh hati-hati. Watée ka ibri lé ureuëng, tanyoe tateurimong bék sampai teupéh gob. Tetapi kalau seandainya geutanyoe tayakin nyang bahwa ata nyan halal, silahkan makan. Meunyoe geutanyoe ragu, berarti bék tapajoh. Oh, na ureuëng kheun. Nyang ka brat that. Lagée-lagée nyoe, lagée nyoe suasana meuhan tatem pajoh ata gob bi rara mat payah tapajoh ukeue-ukeue. Polom nyoe teungoh musém deuk. Jadi peue yo teukeudeuek, sampai maté, sehingga geutanyoe maté, peue yo teukeumaté iman ngon gara-gara han sép ibadat. Jiôh geutanyoe deungon taibadat keupada Allah. Jadi meunoe, bék tapeusahab ngon agama nyoe. Bék tapeusahab lé geutanyoe deungon nafsu teuh. Bék tajaweueb deungon nafsu, bék tajaweueb deungon galak-galak geutanyoe. Putra cit meunurot jalur agama. Man Nabi ka na jameun ipeugah. Dalam ceurita Nabi jameun na geuteurimong ruti ata ijok lé awak Yahudi. Na ureuëng meuseudeukah ruti keu Nabi, ata Yahudi ijok. Neupajoh Rasulullah. Nyan putra alamat ata Nabi pajoh, kon geuyue teurimong geutanyoe. Nyan jeuet keu syariat. Jangan kita suudzon kepada orang lain. Meunyoe andai kata ata ibi lé ureuëng keu geutanyoe berbentuk kueh, geutanyoe teutangieng nyan hana yakin ata nyan haleue. Ata nyan bék taboh, ata nyan bék tatulak. Pakon? Teupéh ureuëng lah, teupéh ureuëng laén. Ho tamé ata nyan? Na makhluk laén nyang jeuet pajoh. Tabi keu manok kan jeuet. Tabi keu binatang kan jeuet. Kan taboh. Tanyoe geujaga darah. Bék meulawok-lawok. Ata nyang geubi lé ureuëng, pajoh. Meunyoe teuka trok bak tingkat deuk, kon nyan geuyue pajoh, kon tingkat ata ibi lé gob. Si ata ibi nyang han jeuet cok ata gob. Meunyoe ka trok bak deuk keuneuk maté, bangke jeuet pajoh. Teuma peue tapajoh bangke, peue leubeh gét maté. Hana gét maté, leubeh gét udeb. Ka geupeuhaleue dalam agama, jeuet pajoh bangke meunyoe teukeudi geutanyoe ka beutôi-beutôi dikeuheundaki lé tuboh beuna maka én ukuran peutheun nyawöng, jeuet pajoh. Man peue tapajoh, peue bék. Agama ka geuyue pajoh, meunyoe han tapajoh, maté. Tapi 'oh watée taneuk pajoh, hai theun lé tuboh teuh. Mulok-lok, nyan sama dengan leubeh brat lom. Beda baju. Artinya dalam agama nyoe, di saat ada kesukaran, pasti ada kemudahan. Betul, Gurèe. Ya. Cuman dia inan na dua boh pilihan. Ya. Antara bangké ngon makanan hareuem. Nyan nyang teuh nyang jeuet tapiléh. Bangké. Bangké na, u pih na. Tanyoe hanyot lam laôt meunteuh. Nyan nyang teuh tapajoh. Peue tapajoh bangké, ataupun tapajoh boh u bangké. Pakon u nyan na pôi. Gohlom seumpat talakèe ma. Meunyoe bangké, hana lé pôi. Pôi, soe nyang cipta? Agama ka geupeuhaleue. Nyang peuhaleue teuh bangké geupeuhaleue. Meunyoe nyoe meuta ata gob hana haleue lom. Hana jih surah meukarat jeuet pajoh ata gob. Ha. Meudarat, oh. Darurat. Ha, sehingga jak cok ju leumo-leumo barang kapo. Sie ju ilèe peugöt meukarat. Ha, man teuh meukarat kiban? Cok ata gob. Hanjeuet. Ha. Ka apa beudôk deh? Ha? Wallahu a'lam. Putra lom. Jadi keunan gurèe meukeue, masalah tanyoe watèe taneuk lahé keunan tameujangji ngon Allah. Tanyoe akan taturuti peurintah Allah. Ya. Jadi, lagèe aneuk kafé nyan, na geumeujangji, lagèe dia meujangji, meusti lahé aneuk kafé. Na kafé. Saban ni? Saban ni. Mak kan lazim kafé? Ma ai kafé. Iji kan ngalop. Ma ngon yah ai kafé. Iji la dai debu. Nyang peukafé jih ma ai. Berarti na di perjanjian. Teukeudi meunyoe tareumpok cu aneuk kafé tapuwoe keunoe jinie, bayi tacok. Adapun meunoe geuhuköm jih keu Islam. Inoe jinie na muwét-wét kafé ulu saboh. Nah. Baroe pôt. Baroe pôt na kafé ulu saboh nyang keu jih nyang na mumè. Ka lheueh tapareksa rata lungkiek hana nyang mumè, nyang na mumè jih. Singoh beungoh meurumpok dan namiet saboh. Ka lheueh tapareksa si hana ureueng nyang mumè. Nyang na si kafé nyan, baroe seupôt. Berarti kheun ureueng ramé-ramé nyan aneuk jih. Mai si ka hana doh. Tapeurayeuk ta aneuk nyan lé geutanyoe. Tacok tapeurayeuk lé geutanyoe, tabi bu lé geutanyoe, tabi ié lé geutanyoe dumpu. Óh watèe ka rayeuk jih ka balek, nyan jih geuhuköm Islam. Geupeuikot di ateueh nanggroe. Hana payah. Nyan dalam mazhab Syafi'i hana payah. Maka jih dibesarkan dalam kehidupan ureueng Islam, berarti rayeuk jih nyang jiteupeue jih, ha, begitu rayeuk jih ka ingieng ju meulasah hana yue gereja. Ha, ka ideungoe azan. Ha, meunan geuhuköm. Meunyoe teukeudi mantong maya ai, ha, jih nyan hana sapeue na, hana salah ai lah. Janji teutap. Man jih dudoe hana jiteupati janji tho. Buet mai. Nyan hana meucéh awaknyan. Meugeutanyoe pih meunan huköm. Ha, keunan peugah Nabi, "Kullu mauludin alal fitratil Islam." Mandum aneuk nyang lahé dalam dunia nyoe inong agam. Aneuk barangkapeue nyang ban lahé dalam dunia nyoe mandum geuhuköm suci dalam agama, artinya bebas tanpa dosa. Sehingga aneuk nyan barô bermasalah, soe peumasalah jih? Illa abawain. Kecuali orang tuanya lah. Yumajisani. Nyang tukang peumajusi aneuk nyan. Dan tukang peuyahudi aneuk nyan. Artinya, karena didikan orang tua lah sehingga aneuk tak tahu agama Islam. Berarti awaknyan meunyoe teukeudi maté gohlom balek, mantong kira keu mantong Syeuruga. Aneuk kafé, kan? Aneuk kafé nyang maté teungoh bayi, nyang meuninggai teungoh bayi, syeuruga. Aneuk miet lam syeuruga teungoh wék-wék keudroe. Hana kira zina. Teuh? Hana kira zina karena hana. Ha, hai, mudah peugah zina, mama nyang teumidong dah zina. Ngurut droe sah, ha? Aneuk zina meuninggai lam syeuruga. Na ureueng ka meuzina. Lahé droe aneuk miet, lheueh lahé meuninggai. Bahkan ka meuninggai, ipoh. Lagèe tadeungoe beurita-beurita lagèe nyoe, lam syeuruga jih. Nyang hana rôh lé dalam syeuruga, artinya ka payah na peurhitungan. Hana rôh barang-barang kaho ka mulai ikot persidangan. Nyan reuta-reuta geutanyoe. Nah, itu ka balek tu. Meunyoe aneuk miet nyang ban lahé nyang gohlom balek meuninggai, nyan jih teungoh uroe kiamat syeuruga. Nyang geukheun aneuk miet an-sibyan nyang tamong dalam syeuruga, nyan jih keu toh ma toh yah teungoh lam syeuruga. Ubena ureueng agam yah jih mandum. Ubena ureueng inong ma jih mandum. Pakon meunan? Meunan neupeugah lé Allah. Sabab ureueng kan peureulèe teuka aneuk miet dalam syeuruga, kan galak keu aneuk miet. Nyang keu nyan, nyang keu nyan aneuk miet nah. Mandum ma jih. Paling deungoe. Dah ubena nyang sabe-sabe nyang rayeuk jih. Ha, bèk tu nyang rayeuk jih, hôi jak lom. Ka payah tain-tain tu, hana. Ha, hana mubah lé. Jadi aneuk miet nyan na saboh golongan nyang geuboh nan aneuk miet nyang usia jih nyan, peue nan ni, ukuran galak ureueng mandum. Hana jeuet keu masalah ngon ureueng. Sabab aneuk miet nyoe ka geubagi lhèe boh tingkatan. Nyan ban lahé jih nyan lagèe bungong. Umu 7 thon sampoe 10, nyan jih jeuet takeungon. Dari 10 sampoe 15, meunyoe kon jeuet keungon, jeuet keu musoh. Ha, ka payah tameureuga-reuga musoh. Meunyoe ka balek. Ha, meunyoe ukuran manyak-manyak, nyan jih nyan keuteunangan, raihan. Mandum galak com jih. Óh lheueh nyan, i ateueh nyan, antara teman dan, antara teman dan musuh. Kiban teman ka jeuet teumiyue. Umu 7 thon, umu 6 thon ka jeuet teumiyue. Ka cok pulan that. Cok pulen that. Tapi até hai item hana beungèh teuh lom. Pakon? Mantong antara-antara. Ha, 15 thon watèe nyan dua macam. Meunyoe kon jeuet keungon, ka keu musoh nyan ka pasti-pasti. Kon jeuet musoh ngon geutanyoe, watèe hana item ibadat, meukarat geutanyoe ureueng, meukarat geutanyoe ureueng chik. Ka deh. Itu, Gurèe. Menyangkut asal usul makanan bunoe, Gurèe. Meunyoe memang tasalah jih, Gurèe, ka sang. Ha, ada buah baju lé? Bèk tapajoh. Ka jameun ka lheueh geupeugah hadza zaman sukut. Ilzam fil buyut. Waqna' bil qut. Hatta an tamut. Nyoe zaman iem. Bèk lé peugah sapeue. Iem jih mantong, peugah nyang penting-penting mantong. Ilzam fil buyut, bèk jak saho, kurong droe rumoh. Man peue tapajoh, peue atra nyang na pajoh, peue nyang na mudah pajoh, sampai pajan meunan, hatta an tamut, sampai meuninggai. Bèk tateubiet geutanyoe u luwa, keucuali janazah tanyoe ipeuteubiet lé ureueng. Göt deuk daripada hareuem. Göt deuk daripada tajak pajoh ata nyang riba. Sabab riba nyan hareuem cit. Göt deuk daripada meurusan ngon ata syubhat. Hai teuh ata syubhat. Ata tanyoe pi nyoe, ata gob pi nyoe. Hi, hi. Cuba-cuba taho kan? Ha, tengok kadang Honda dia gudé, hi Honda dia nyoe ju. Ha, nyoe sah Honda gudé nyoe mana peugah. Ha, sabab hi hanjeuet. Saja di geran tu nyan na tamita. Tu beutôi hana beutôi na tamita. Maksud pemberian dari negara, ambil lagi contoh PKH ya, hana dapat asal usul. Ha, bukan beda pajoh. Hai, PKH nyan peue hana teupat pasal usul PKH nyan, pajak lonte nan. Pajak minuman nan. Ha, pane na péng abu jak bri keu geutanyoe. Dah presiden jai bak peubloe tanoh yah hai jak jok keu ureueng. Lom. Lom na. Awai baru jih na, meuta ina uma na. Ha. Enteuk teukeudi peugah. Ha, alhamdulillah, nyoe ka lheueh tabantu. Ha, ka lheueh tabantu dayah pulan, ka lheueh tabantu seumeujid pulen, ka lheueh tabantu ureueng gasien pulan. Ha, ai alhamdulillah, ka ibantu, ka diarahkan. Tapi nyang ka tabui jih. Hana jak peubloe lampôh sawét yah hai. Jak jok keu ureueng. Jak jok keu seumeujid. Ata droe keudroe teuh. Hana icok keu jih mandum. Ha. Ijok u tanyoe bacut. Teuma inoe tangieng meunoe. Nyoe ngon kon hom droe tapi nyang kalon droe nyang rasa. Ureueng nyoe teupeugah meurateb-rateb hai. Teuma. Sudah beulang kartu ka karu ngon rumoh yu gurèe. Nyang keuyan. Ha, nyan ada lagèe meunan kiban. Na ayat. Na ayat kalau tabaca-baca sabe-sabe, ya. Nyan bak ayat nyan tadi. Meuntri teukeudi tajak tapulangkan, bèk tateurimong ini tu, bèk tacok ju ata nyan na. Kamoe karu ngon ureueng rumoh, karu ngon keuluwarga, karu ngon aneuk miet. Hai karu siat dang-dang meuninggai, bah karu jih deh. Teuka meuninggai ka hana karu lé, ka hana jak kueh jeurat-jeurat teuh. Jak boh batèe-batèe jeurat. Susah memang. Tanyoe udép uroe nyoe, udép dalam keadaan susah. Nyang meusti dan mita ureueng untuk mendapatkan kartu nyan, daroh geutanyoe, teuma ureueng mita makanan keu ureueng nyan. Kiban? Di tanyoe sidroe tokoh gampông di. Gadoh tanoh ureueng nyang meurumpok kartu ata nyan. Ya. Nah, simat taloe aju. Murah rakyat. Ha, simat bajoe sipèh taloe. Siduek keudroe, hom, meucut taho ju inan. Ha, sabab nyang teukeudi meutupat, na teungoh meutupat, teungoh uroe kiamat tu. Contoh nyang geuhôi lé Allah Taala. Ha? Ha, meunyoe teukeudi ka geuhôi, i pulan. Pulan bin pulen. Ka trok nan. Ha, pakon meunan ikah? Oh, taijok si jih, pat jih. Ha, pun naroh tanyoe teungoh taeu kan. Ha. Brat payah talolo. Nyang ka beutôi si bak inong mulai taduek. Man ho tajak. Ben beukat lôn, lôn hana cukup duit. Nah, itu kan apa? Ha, ini na jeulaih lagi ujak tanyoe oto kan, ini gampông. Ha. Meunteuk teukeudi na ureueng tanggong jaweueb nyoe, kujak cit. Lôn ka jameun ka kupeugah sagohlom na dayah nyoe, cit nyang bak ureueng nyoe. Até bah halte. Nyang paih tapeugah Gampông Barô keudeh bèk lé nyoe. Reuncana nak cuh keu nak peugah gampông bak Kubu Abon. Ha. Bak Kubu Abon keudeh watèe peunceuek, reuncana keudeh jak duek watèe nyan, 5 thôn nyang ka u likot, 7 thôn nyang ka u likot. Tanyong lewat nyoe soe keuchik, lôn. Lôn kulakèe duek keuchik, lôn keuchik, lôn kuimum. Yue daftar. Soe nyang tem? Itu tibal, neujak droe nyoe lé gurèe. Ha, oke, kujak u likot. Ha. Hai meunoe hawa teuh meuteue kan. Oh, aman aju meunan, tapajoh peue na mudah aju inan kan. Ha, cuma nyoe hana tajak lé. Pakon hana tajak? Meumasalah aneuk miet nyoe. Ureueng nyan hana masalah sapeue. Sabab jih untuk ureueng nyan na tingkatan-tingkatan droe, artinya na ureueng nyang geubi ureueng tulah, na ureueng nyang geubi ureueng tulah, meunurot ureueng. Nyang geupeugah droe keu, bak masalah bab droe akan geubicarakan secara panjang lebar. Nyoe uroe nyoe lé geutanyoe. Nyoe ngon tajak nyoe bacut-bacut tadeungoe bacut-bacut. Paleng kureueng meunoe, ka han ék taubah berarti geutanyoe ka tateupat masalah, ha? Ha, berarti nyoe masalah. Teuma tacuba bacut-bacut. Tapeubutôi bacut-bacut. Ubé-bé mampu teuh. Ha, nyang bèk rhot geutanyoe, nyang bèk geutanyoe maté dalam masalah hana pernah tapeubaiki. Nyan kesalahan besar. Ha, wallahu a'lam.